District level celebration of 63rd Teachers Day ke pamanpon. Elementary lapen secondary a teacher atumapan award ke pipon. Chiti ni phai po arni anarlo por phai krihini pen dipu matipung sarsing teron Langkung Habe Memorial Townhall along Karbi Autonomous Council Department of School Education atumpen patir pipon si district level celebration of 63rd Teachers Day arani ketalondun. Teachers Day matelo than bang atum arani India det pi angkang sitame pi pot si ning chipat thepon nangko ati inut abang pu Dr. Sarvapalli Radhakrishnan amhang ki tek arni ning kachima thapon laben ning kaching saman peng ki pi aposi pini arni Teachers Day pusi det pi along hok ponlo lapen alangli India first Vice President lapen Second India President sita ke manpon abang pulo. Lasi dipu along sita me melur kai si mir pen chardom det api. May pangcheng ponlo. Lapen kijut ahut Penang An Secondary Elementary School Teachers atumapan award pi pajir ponlo. Lapen Retirement Teachers atumapan ta pi pajir pon. Aluhi sarpo aman peng pen kachetong dun Karbi Autonomous Council CEM MP EM MAC Chairman Secretary Joint Secretary lapen Karbi Inspector of School Biren Singh Ingti Assistant Inspector of School atum pen Saideng Ponsi Ingsamjin pen pachun ponlo. Appointment letter dia lo dah sini tu pan foto dan cuti lihat kak itu apa sang itu kita lo pun narom tu siuri Delhi pen narom lasimo na ke asam lo tamil tu orega or sai jab nam lo tu kacau lihat nak apa perang apa lo kira Kemkom Teachers Day asal kata lo ini pekerjaan kita termasuk konsultan atau CP pun Karbi yang Karbi mau kita sedang Teachers Day so assign kita lalu so Teachers Day dan Teachers tu kacu pitu kacu ini prinsip ini Karbi yang long tame isi mitri ke pas soal jala bang abang ke itu mesensi dambom cek ponong bom 78.6% के लगे वेस्ट कर पियांगलोंग लो लगे 51.6% लगे के इस कर पियांगलोंग 3% लासी अजारे हिन तमे अचारली हिन तमे लासो कपड़ांग अपोट के लगे थानबांग अतम पिटु का जो इंडिपेंडेंसी लासो इनिला आना पोजीशन ले तो लासी के कम गली की जूम गली के बाटलो lake la ketan ba tum kamu ipen aku non ke na tu machini lo right to education act free and compulsory education 2009 nikar lo parliament lo pass de pen apike non ke than ba tum tame je degree pass lo graduate tangalo la pen ke ala tum ke B.Ed tatolo la pen ke la tum norms tatolo lapen ke master degree pasat sialang tu ke norms dolo PhD dolo high kiti tangat ame non ke right to education act pasat per abhiban ke non ke NCTE aga dena tingkan belong te non ba ke teachers claim ji belong te that is compulsory that ke dubek nahi hai that is a subject naso kisi hala that advertisement long ta tala teachers advertisement long ta that ke to tumse darba ke apply to not lasi lalu pulang aku tet dulu pulang lalai teachers long bagi kuali kita apply dun dia panisi lasu anom sabang gitu loh lasi non bangke exercise tumsi tet tapi pas LP school ME school high secondary school gitu sih teachers claim di pulang tu tet abang itu bagi teachers eligibility lapen ke college han nunji pulang te non te dagan net pen slate tu bagi nanti national eligibility test dan state level eligibility test. Lah ini pangungpet sih udah bangta profesor apply dun nongji.